Ватаным, усак яккан һымак уйһыҙарҙа күтәрелә томан тауҙарҙан. Әйтерһең дә кемдер шул яҡтарға ҡосаҡ-ҡосаҡ утын ауҙарған. Усағына утын ташлағанда ҡаҙанында ана аш бешә. Уралымдың ҡосағында гүйә был көн менән дәүер күрешә. Әллә ысынлап та боронғолар сыҡты микән бөгөн йәйләүгә? Булыр әле ҡаршы сыҡҡан берәү күңел толпарымды бәйләргә. Тимер атым беләм барып етмәҙ, йәйәү етһәм әле бик таман. Күҙҙәремде быуып сал тарихҡа алып китер кеүек был томан. Тик бер мәлгә аҙашҡы ла килә урманында ошо төбәктең. Мең хикмәтле йәнең Башҡортостан дәүер тойомларға өйрәтте. Бар бит әле Уралымда минең аяҡ баҫылмаған шырлыҡтар. Шуныһына камил был аҡылым, унда етәлмәгән ер юҡтыр. Төпкөлдәргә барып еткәнгә лә, төшөп еткәнгә лә сөңгөлгә, башҡорт йырҙарынан сихырланған халыҡ бар йыһанға һибелгән. Алыҫтағы анау тауҙарҙы ла йырға әйҙәүсе тип атаным. Һәр мөйөшөң гүзәл бер йыр булып, йәнгә һарылғандай, ватаным. Яҡты доғам минең, салауат. Иҫтәремдән һис тә сыҡҡаны юҡ. Хәтеремдә минең, аңымда, йөрәгемде сардар итеп хисем, ғәскәр итеп туплай ҡанымды. Әйләнәм дә киләм салауатҡа, ылыҡтыра мине азатлыҡ. Батырҙары булған илемдең тип, әйтеү бүгін әллә ғазапмы? Һығындыра яҡты тәүәкәллек, көрәш сәмен һуҙа фарманы. Ауазымды эҙләп, батыр, илдең ҡай еренә генә барманым. Салауат тип яҡты исемеңде, доға итеп алам телемә. Тәсбих әйтәһеңдер кеүек һаман, именлектәр теләп илеңә. Таңдарым да минең салауат ул, ай йондоҙло төнөм салауат. Төштәремдең изге яуйыры ла, яҡты көнөм, өнөм салауат. Салауат тип йырҙар башлайым да, салауат тип сығам көрәшкә. Салауат тип маҡсаттарға менәм, ауыҙлыҡлап алып һәр эште. Иҫтәремдән һис тә сыҡҡаны юҡ. Яҡты доғам минең, салауат. Һиңә ғашиҡ заман ҡыҙҙарынан, батырҙарҙың ожмах туйҙарына, рухи ғәскәреңдең уйҙарына барып етһә ине был аят. Салауат. Башҡорт теле. Һин боронғо яуйыр, башҡорт теле, еңеп сыҡтың һәр бер алыштан. Сынйыр сыңы, ҡылыс тауыштары, ишетелә алыҫ-алыҫтан. Салауат та һинең кеүек булған, һөргөнлө бит үткән ғүмере. Ауылдарҙа һине һаҡлағандар, көлгә күмгән кеүек күмерҙе. Йыраусылар һиңә ҡалҡан булған, ҡырҡҡанда ла телен сәсәндең, һуңғы һүҙен әйтеп киткән улар, түбән төшөрмәгән бәҫеңде. Һин дәүләттең именлеге, телем, һалдат кеүек хаҡта бөгөн дә. Халҡың киләсәген йөкмәп алдың, һин күтәрҙең намыҫ йөгөндә. Башҡорт теле, һин сабыйым кеүек ғәзиз, ҡараштарың беҙгә төбәлгән. Әйтсе, ҡайһы әкиәттә сафлыҡ, яһылдарҙың барын тиңәлгән. Әйтсе, телем, һин бит тере ауаз, бармы һине яҡлар заттарың? Хаянатҡа беләм, язаң ҡаты, тоғроларҙың ҙурла анттарын. Башҡорт теле. Аҡтаныш. Радик Бәхтиевҡа. Серле әкиәттәй һинең яҙмыш, башҡорт ере, башҡорт төйәге, әле булһа әрнеп ята кеүек, тупраҡ алған бабам һөйәге. Әле булһа бында шәжәрәләр шыбырлаша төҫлө үҙ ара. Милләтемдең затлы варифтары, башҡаларҙың ғәмен һуғара. Етем бала кеүек ситтә ҡалғас, һағыналар микән баш йортон? Күпме шулай ерҙең күкрәгенә һибелергә була, башҡортом? Һәр хәрефең йәнгә уйылған бит, һәр бер өнөң беҙгә бик таныш. Беҙ бит һине бик яратып килдек, бик һағынып килдек,
Актаныш, без бит һиңә йырҙар алып килдек милли фатиха. Үҙ халҡына ҡабат ҡайтыуынан ниҙәр кисерәлер Илдархан. Йөрәктәргә һеҙҙең һеңеп ҡалһын, рухи күперҙәргә юҡ кәртә. Гәрәй тоҡомдары ҡырылды тип, золом зары юҡҡа иҫкәртә. Серле әкиәттәй шартлы сиктең биктәре лә сығыр һис юҡҡа. Шәхестәре күпме ҡот ташыған, милләт ғәме тигән усаҡҡа. Эй Актаныш, яҡты һинең асман, алҡан менән тарих яҙылған. Архивтарҙан күберәкте һөйләр, ярҙарынан ташҡан был йылғаң. Был урмандар күпте беләлер ул, иҫәнләште улар үҙ күреп. Был убалар һис өндәшмәҫ ҡабат, һыны ҡатҡас, Илдархан тип илап түгелеп. Нәҙер һүҙен был тәбиғәт һаҡлай, васыяттар ергә яҙылған. Ҡауым тарихына һуғылығыҙ, киҫкен елдәр иҫһә сағылдан. Әләм күтәрерлек көндәр туа, тик нимәлер эстән һыҡтаны. Был быуатта, милләт тарихында, бергә яҙыш беҙгә, Актаныш. Беҙ бит һине бик яратып килдек, бик һағынып килдек, Актаныш. Беҙҙәр. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, була алмайбыҙ башҡа. Күккә ҡарап рәхмәт әйттек, алғыштар яҙҙык ташҡа. Ҡарғыштар ҡалһын тарихта, алмайбыҙ уны йөкмәп. Беҙҙең өсөн иң изгеһе ватан, тел, әсәй, икмәк. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, тоғролоҡ беҙҙең ҡанда, һыналған беҙҙең антыбыҙ, быуаттар беҙҙең һандал. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, күңел ишеге асыҡ, йәшәмәйбеҙ йөрәктәге ихтилалдарҙы баҫып. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, имандай өмөтөбөҙ, оҙаҡламай ил яуларбыҙ. Ышанығыҙ, көтөгөҙ. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, ҡанатлы ғәмәлебеҙ, һуңғы һулышҡаса балҡыр, еңеүсе әләмебеҙ. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, яртылаш түгел, бөтөн. Беҙ йәшәйбеҙ еребеҙҙә, сөйөп халыҡ өмөтөн. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ, булғанбыҙ, буласаҡбыҙ. Башҡортобоҙҙо ишәйтеп, Уралға туласаҡбыҙ. Уралдың һәр ҡаяһына бөркөттәй ҡунасаҡбыҙ. Беҙ булһаҡ шундай булабыҙ. Янсыҡ. Нәфисә Вәлиди иҫтәлегенә. Хәйерле юл, йәнем, хәйерле юл. Иҫән генә йөрө һәр ерҙә. Ҡайҙа ғына аяҡ баҫһаң да һин, килһен бары яҡты хәбәрҙәр. Хәйерле юл, Зәки, хәйерле юл. Юлдаш булһын һиңә теләгем, ғилем асҡыстарын бирһен Хоҙай. Һинһеҙ генә ҡалыу йәл бөгөн. Ваҡытлыса микән был хушлашыу, түҙеп булыр кеүек уға ла. Әллә ниңә төштәремдә һының алыҫ офоҡтарҙа юғала. Алыҫ офоҡтарҙа юғала ла, ҡояш булып ҡалҡа ҡабаттан. Мин бит һине йәнә табыр өсөн ғүмерлеккә оҙатам. Хәйерле юл, йәнем, хәйерле юл, мөхәббәтем һине һаҡлаһын. Әллә кемдәр һине һатҡанда ла, туған ерең генә һатмаһын. Һатмаҫта ул, туған тупраҡ. Ой, төрлө шул илдә әҙәмдәр, ысын йөҙөн аса ҡай берәүҙәр, аҡтарылған саҡта сиҙәмдәр. Аҡтарылған саҡта кеше йәне ҡалмағандай унда мәрхәмәт. Монаятым һиңә бер им булһын, йөрәгеңә ҡунһа йәрәхәт. Хәйерле юл, йәнем, хәйерле юл. Юлдаш булһын һиңә теләгем, ғилем асҡыстарын бирһен Хоҙай. Һинһеҙ генә ҡалыу йәл бөгөн. Хәйерле юл, Зәки, хәйерле юл. Һөйөү менән ҡалам инде, йәнем ҡандырып. Артыңдан утлы шауҡым хәбәр, күперҙәрең бара яндырып. Хәйерле юл, Зәки, хәйерле юл.